Gengs Anyong, welcoming Rahel back again. Okay guys, sekarang saya mau reaction lagu apa ini? Lagu Ambon, lagu apa sih guys? Lagu-lagu timur lah ya. Lupa ini judulnya, Beta Pilihan Bukan Tujuan. And jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Without any further ado, let's play it. Di pantai dong. Wuih, indah cuk. Beta pilihan bukan tujuan, Willy Sopacua. Wuih, indah. Di mana nih pantainya guys? Hati supata. Wow. Si mampu perucap deng kata-kata. Tulus sekali nyanyinya. Hati Sopata itu langsung krek. Langsung berasa gitu. Hancur semua yang beta jaga. Hancur semua yang beta jaga. Su bilang sing sisa memang sing bisa kan. Bagian di gantungnya tuh deng-deng-deng. Terus dia lanjut nyanyi, itu keren sih. Kita balik ya, dengerin. Berucap dengan kata-kata, hancur semua yang gantung kita jaga. Su bilang sing sisa, mantap sekali. Memang sing bisa kan? Sing bisa kan? Beta bahagia, syukur banyak. Oh, liriknya dalam, cok. Apa yang ale balas semua par beta? Apa? Dia balas apa? Beta yang jadi somar par tutup sepungguran. Mak dia yang bawa ale duduk di dia pung tapalang. Apa itu guys? Artinya saya enggak ngerti. Tapalang. Dia pun tak palang. Betani yang berjuang, Matia yang gandeng tangan. Wah, beta yang berjuang, tapi dia yang gandeng tangan. Waduh, parah. Beta sadar, beta pilihan, bukan tujuan. Gila sih liriknya guys. Beta sadar, beta pilihan, bukan tujuan. Waduh. Hati supata. Dari liriknya sama melodinya itu cocok, sangat-sangat cocok ya. Enak gitu, sangat perfect untuk didengar. Melonya dapat, liriknya menyakitkan, dan suaranya terdengar setulus itu. Semampu perucap dan kata-kata. Tak bisa diucapkan dengan kata-kata. Sesakit itu. Yang beta jaga. Hancur semua yang saya jaga. Hilang semua. Tak tersisa. Tega sih pasangannya ini. Sukorban banyak. Jangan wow, pemandangannya the best lah, seindah itu. Airnya sebiru itu, sehijau biru itu ya. Saya yang berjuang, kenapa dia yang dapat gitu kan? Ternyata saya hanya pilihan, bukan tujuan. Anjay.
kita pilihan, bukan tujuan. Aduh. Aduh, ditendang kan batunya. What a wonderful music video. Keren. Untuk music videonya, tempatnya itu sangat-sangat indah ya, di pantai dengan bukan pasir putih sih, itu kelihatan kayak kerikil-kerikil putih gitu, terus ada air biru indah ya kan, bersih juga, dan terlihat dia hanya sendiri di situ. Itu pulau kah? Hanya pulau atau disewa itu, sepantai itu disewa sama dia, nggak tahu. Buat tempatnya sangat-sangat indah, liriknya sangat-sangat entah kenapa akhir-akhir ini memang lagu-lagu timur the best ya. Saya suka dengar lagu-lagu timur, khususnya yang lirik-liriknya relate ya. Cara nyanyinya dari suaranya itu terdengar sangat-sangat tulus. Terus ini satu-satunya yang saya gak ngerti dari liriknya itu adalah Tapalang. Tapalang? Iya, Tapalang kan tadi yang saya bahas. Coba kalian komen di bawah guys, ada yang ngerti? Coba komen di bawah, biar saya juga tahu ya. That's it, jangan lupa kalian like, share, comment, and subscribe. Ada tombol super thanks di bawah, kalian boleh langsung klik di situ untuk kasih super thanks untuk channel ini. And ya guys, kita akan ketemu di video selanjutnya. Yongan!